Singhason konsidensi ke parlot ticom arong ame karbhopen rong pi lapen acor kasen timung pi atum angtong inti kathar sodet pu arjulong sidowai imu abharman tangka pajirdon alang li inut hekser lapen khai aphan ka chinghon pik abang phu puning jekhang on e pensi longhong aok chojor chot pen dowai imu abharman tangka kerap pajirdon alang litum nangka jethandun lapu henlo angtong inti kathar inut uwe kimi pen karbia khai aphan ka cepaduk lapen karjap thip pen ka song hai abang busi nang jethandun tangte kasen timung pi penle lamthe ajupon sina News Desk Report Public TV Karbi Anglong. Kan cupi cot, bisa berah. Kami sarpi segera pen ini pen suri si kusa milihin pen itu milihin pen. Kirap tunji fansi nili kipulo. Cocok. Nilila. Suri si kusa bangke. Biji hongbat alang kita longko pen kisut apa mina. Pen anso si kei. Kan song along Japon anok be karjap tunji fansi nili jumi hangpi. Curul lo. Deh, kardong. Deh, tipi deh. Alang litum hello. Alang li angtong tiphan ningaching samen alang litum dawai mu baglong imini pula hello poisana lo don surisi bahini pen lasi non nili hospital bang po alang li non ICU room nong sido lasi dak ahema sorlong nili non nangapeli phan si chisiglo nili non tichomrong sedang tichomrong hello nili glo alang li dokan jubicha stamejo lan se ningi chethelo lasi non nili alang li long pen lahai birta long po nili ningarong piglo nili alang li long na pali fit po dente. Lason si Koilamati Katolik arat atum sitame kilometer phokep an sose a kengpen ke damlok jengtoy jeng ni rat do an jisu kithi arni aning kanwang ason thak thaksi chiki modun lason si Koilamati ahawar alongta Katolik arat atum mesen pen Good Friday puathe PN ponsi inglong karlu sitame mesen pachun pon longlo laso akalong kurusar atum padar lapen sesar atum lapen rat keja atum haihoy tame chetongdun Koilamati pen nangkilo abirta Rostom Hanse Public TV Karbi Anglong.